Der Heinrich der Erste gibt den Zweiten aa, oder was? Und was is des für e blöde Kuh? Oh, Scheiße. Mag ich fast behaupten, das ist der Heinrich. Yes, yes. Yes, it is true. Who are you? I serve you, my dark master. So much to attend to, but I sense the presence. Ja gut, die blöde Kuh muss ich zumindest net erschießen. Das Leid hat immer Sport. So, der Meister Heinrich. Ich mag ja wieder mal behaupten, der wird lästig. Batterie. Was hast denn da? Tesla Gun. Ja gut, wo is, gell? Aber von der Knarre bringt mehr Munition. Die Venom. Was sagt dann? Das is voll. Und Heinrich, wie schaut's denn aus? Haut der in der Gruft? Nicht, oder? Wenn dann draußen, wo wir Blut haben. Oh Gott. Hey, zurückkommen, gell? Ich snipe da ein bisschen. Ja, du blöde Kuh, komm du. Okay, aber. Ja, bitte, wegen reinmarschieren. Oha. Die Geister, die mich plagten. Also, sie ist fort. Jawohl. Mit der Venom kein Problem, gell? Das is mein Meister, hat er noch Medikits? Mann, rot. Onkel Heinrich, wie schaut's aus? Du blöder Hammi. Hat das eine Bedeutung? Ja gut. Das erste Mal bin ich schon gescheitert. Fenster do. Ja, ein bissel überlästig. Kann ma die abwehren? Okay, fix. Freunde, bissel Risiko. Ich probier's emol. Aber wart emol. Ja, der Goodies. Her damit. Bei der Onkel Heinrich so. Ja, du, die haben mich. Ich rotte ein bissel. Ich rotte die Sau. Ja, Mann, da bist du ein bissel sauer, oder? Weil er sauer. Aha. Alter, da wollte ich ja schon mal. Granaten gefällig? Alter, das ist die leichteste. Alter, wie wird emol? So, speichern. Ob's ein guter Plan war, sehen wir gleich. Ja, ihr Geisterlein. Geh weg da. Medikit brauch ich. Lauf mir nicht das Leid. Ich glaub, da speichern ist schlecht, oder? Ja gut, die Gespenster gehen. Ja, die Attacke bringt ja nix. So, ich sag mal, Sturmangriff. Moment. Meine Klaue hat mich geblitzt. Los, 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 ja. Ja, Mann, alles dagegenhalten. Moment, bissel Tesla. Damit Proton geht mal weg. Und der Proton. Jawohl. Un Henry, wieso nit dat? Hey, dat blind dummer Donnerdepp. This American, he has ruined everything. Herr Himmler, the plane is waiting to take you back to Berlin. Sir, the Führer is expecting your arrival. Ja, ja. Come in. You wanted to see me, sir? I just finished reading the last of the reports. Still hard to believe. Well, I suppose we can close the book on Operation Resurrection. Wouldn't you agree? Yes, sir. Jack, I think that Agent Blazkowicz deserves a medal for what he did, but seeing how this mission never officially existed. I'm sure he understands, sir. Well, I hope at least he's enjoying some well-deserved time off. Oh, yes. He's off on a little R&R as we speak. Ah, excellent, excellent. Anything special? Wo Schicksalsstern im Schatten der Marne, so finster, so kalt, ein Reich aus Tyrannen, aus Lügen geballt. Doch Hoffnung erwachte, die Fesseln zerbrach, der Widerstand lodert in flammender Nacht. Wolfenstein fällt, die Ketten zerspringen, Tyrannen versinken im lodernden Licht. Hoffnung erhebt sich, die Glocken erklingen, Freiheit erstrahlt, ein ewiges Lied. Wolfenstein fällt, die Ketten zerspringen, Tyrannen versinken im lodernden Licht. Hoffnung erhebt sich, die Glocken erklingen, Freiheit erstrahlt, ein ewiges Lied.